Чэппэккин дии. Черкашиннар түөрт оҕолоох дьиэ кэргэн улахаттар үөрэх дьоно, онтон бу кыра кыыстара Сайаана уонна үһүс оҕолоро ийэ хапытааллаахтар. Ийэлээх аҕа иккиэн Суотту биир сыаналанар специалистара эдэр ыал мыраан үрдүгэр түөрт сыллааҕыта дьиэ туттан киирбиттэр. Аймахтарым күүстэринэн дьэ ийэ сыламмын дьиэбин түгэматы туттубутум. Туттама материнскай капиталбытын ылаары эккирэтиспиппит. Онно балааны Оо, эһиэхэ бэриллибэт хайдахтан зелена зоналаах диэн Кырдьык, Суоттуга күөх зона диэн тыл хас биирдии олохтооҕу кыһарыйар. Бары билэрбит курдук, бу нэһилиэк сыллата ууга барар. Онон генеральнай былааҥҥа ыйыллар сир дьон олороругар сөбө суох уонна тиийбэт буолбут. Суотту нэһилиэгин Хоноҕор учаастага бэйэтин кэмигэр сэбиэскэй саҕана тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан ньир-бааччы олорбута. Түөрт сүүстэн тахса киһи олорор этэ, онтон бу билигин бүтүн бөһүөлэк үрдүнэн уонча эрэ ыал олорор. Бүтүн нэһилиэк кураанахсыйан турарын көрөн киһи эрэ хараастар, айылҕа кубулҕатыттан дьон олоҕун хаачыстыбата биллэ сатарыйбыта тута көстөр. Дьиэлэр уу ньаалгылаан бүтүннүү сытыйан тураллар. Онон халаан кыһалҕатыттан дьон үөһээ мырааҥҥа дьиэ туттан олохсуйарга күһэллибиттэр. Бастакы дьиэ 1987 сыллаахха тутуллубут. Билигин примерно 104 ыалы оттотунан үстүү киһинэн аахтахпына, 400-тэн тахха нэһилиэнньэм үөһээ докумена суохлар. 400 татаха. Ото пропискалары Ох, манна бары дьэ манна былыргы өтөхтөрүгэр ким эрэ уойугар, эдьиийигэр, быраатыгар, атаһыгар, доҕоругар. Күн бүгүн тутулла турардыын үрдэл сиргэ 148 дьиэ баар. Бу биир орто нэһилиэк кээмэйигэр киирсэр Суотту саҥа оройуона ойуурдаах сиргэ кэҥээбитин иһин туох да дөкүмүөнэ суох олорор. Олохтоохтор уһун сылларга көһөрүү программатыгар киирсэ сатыыллар эрээри, бу дьыала билиҥҥитэ кыаллыбат. Сыл арааһынай правительствоттан улууспутуттан делегация бо кэлэллэр оннуттан мунньахха этии боҕо туох бу сыл аайы ууга бараҕыт онон үөһэ мыраан өйдүө көһүн диэн онтон булла дьонно дьон оттон кыһалҕаттан көһөр буолла дии ол гынан баран кэлин аны хас правительство мунньаҕын аайы бу үөһэ олорор сирбит күөх зона диэн Онон суоттулар ууттан куотаары өссө бүк кыһалҕаҕа түбэспиттэр. Дьиэлэрин да төкүмүөннээбэттэр, тыа сирин сайдыытыгар көрүллэр республика көмөтүгэр да хапсыбаттар. Маны барытын нэһилиэги өрө тутуохтаах, сайдар кэскилин оҥоруохтаах эдэр дьон көрсөллөр. Аны кредит да кэлэн ылбаппыт, материнскай да капиталбыты кэлэн туттубаппыт. Уонна субсидия да сатаан киирсибэтибит эдэр ыалларга диэн. Сүрүн кыһалҕа ойуур фондатыттан көҥүл ылыы. Баһылык Василий Иванов дуоһунаска олоруоҕуттан эккирэтиһэр. Бүтэһик үс сылга дойду министиэристибэлэриттэн үстэ төннүбүт. Ууга барыы, дьон олоҕун хаачыстыбата, киһи быраабын көмчүлээһин курдук сытыы боппуруостары кытары нэһилиэк аҥардас хаалбыт. Федеральнай тыалара, кинилэр тыалара, кинилэр территориялара. Туох эрэ диэн сүбэлээннэр бу тугу оҥорон биэрэллэрэ буоллар быдан түргэн буолуо этэ буолла. Биһиги киирэ-киирэ биир сиргэ киирэбит, төннөн тахабыт, киирэбит, төннөн тахабыт. Итинник Онон сүрдээх элбэх проблема. Сүрдээх кырыһыабай дьиэлэр тутулла тураллар. Ыччаттар олохсуйа сатыыллар. Бу нэһилиэк ынырык перспективэлээх улахан нэһилиэк. Төһө да кыһалҕалаахтык олордор Суотту биир үрдүк көрдөрүүлээх нэһилиэк. Манна сыллата нэһилиэнньэ ахсаана үрдүүр, күн бүгүн 3000 кэриҥэ киһи олорор. Оттон тыа хаһаайыстыбатын ыллахха, атын сирдэргэ ынах сүөһү ахсаана аччыыр эбит буоллаҕына, Суоттуга үрдүүр. Холобур, ааспыт сылтан сүүсчэкэ төбөнөн эбиллибит. Онтон нэһилиэк сылгытын ахсаана быйыл 900-тэн тахсыбыт. Онон билиҥҥитэ Суоттуга сир эрэ кыһалҕата сытыытык турар. Кэҥиир, сайдар кыахтаах нэһилиэк Үөһээ Мыраан үрдүгэр 280 гектар сири эбии генеральнай былааҥҥа киллэриини туруорсар. Бачча кээмэйдээх сир билигин баар 148 дьиэни хабыахтаах, маны сэргэ нэһилиэк биэһин сыл устата туттарыгар толору тиийиэхтээх диэн суоттууллар. Дьиҥэ, кэҥиэхтээх сиргэ үрдүк күүрүүлээх уот линията киирэн турар. Бу трансформатортан үс хайысхаҕа үстүү эрээт линия тардыллан бэлэм. 2011 сыллаахха үлэҕэ киирбит туох баар аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир балтараа километр усталаах уот линията бу сир дөкүмүөнэ суоҕун кыһалҕатыттан билигин таах бостуой турар. Бу сир дөкүмүөннээҕэ эбитэ буоллар, бу уот линията барыта 42 ыалы хабыахтаах этэ. Хас эмэ федеральнай министиэристибэлэринэн көһө сылдьыбыт дөкүмүөн бүтэһик уһугар билигин айылҕа баайын уонна экологиятын министиэристибэтигэр тиийбит. Ол эрэн муниципальнай тэриллии бэлэмнээбит дөкүмүөнэ сыыһалардаах буолан эмиэ төптөрү төннүбүт. Манна республика өссө күүскэ бэйэ халсан халгы бу маннык кыһалҕалаах нэһилиэктэри түмэн биир сүрүн суолу торумнаан биэрдэҕинэ ордук үлэ барыа. Чопчу бу дьону кытта үлэлиирбитин игин биһи булсан биэрбит буоллар улуустар бэйэлэрэ таһымнарыгар эмиэ туох вопрос баарын быһаарсарга бэлэм буолуо этилэр. Сотору кэминэн суоттулар көҥүл ылбатахтарына муниципальнай сир хонтуруола ыытылыннаҕына күүскэ ыстырааптанар дьиэлэрин көтүрэр да миэрэҕэ модьуллар кутталаахтар. Оччотугар 700-тэн тахса киһи сир халаан икки ардыгар хааларыгар тиийэр. Онон бу нэһилиэк инники дьылҕата билигин маннааҕы ойуур сыһыаннаһыыларын департаменын өйөбүлүттэн күүскэ тутулуктанар. Биһиги специалистарбытын кытта дьэ кинилэр бу вопроска ыксалэлэһэннэр бу вопроһу хайдах быһаарарбытын ону бары сүбэлэһэн туохтаан быһаарсаммыт туруорсуохтаахпыт. Онно сүрүн төрүөттэр баар буолуохтаахтар. Онтон бу Суотту киэн ылан көрөр буоллахха кини бииринэн федеральнай суол ааһар өттүгэр, икки өттүттэн буоллаҕына бу өрүс биэрэги өрүс харыстанар ойуурдарын икки ардыгар баар. Ол быһыытынан бу боппуруос үрдээх уустуктук быһаарыллар. Ойуур фондатын нэһилиэк сиригэр көһөрүү историятын ылан көрдөххө, эрдэ быстах кэмҥэ боломуочуйа регионнарга бэриллэ сырыттаҕына, Аллараа Бэстээх уонна Кэбээйигэ Кальвица кэҥээбиттэрэ. Уонна ол иннинэ да кэннэ Рослесхоз хайа да нэһилиэккэ көҥүл биэрэ илик. Уус Алдан улууһугар тутууга сылга 6 тыһыынча квадратнай миэтэрэни олоххо киллэрии былааныттан дьиҥэ 2 тыһыынчатын Суотту нэһилиэгэ киллэрэр. Ол эрэн бу көрдөрүү сир докумуона суох буолан ханна да учуоттаммат. Онон оройуон тутаах уонна доттон республика биир сайдыылаах кэҥиир кэскиллээх нэһилиэгин дойду таһымыгар быһаарыллар кыһалҕатын кытары аҥардастыы хаалларбакка республика салалтатын быһаччы өйөбүлэрэ баар буоллаҕына бу вопрос быһаарыллар кыахтаах. Мария Дмитриева, Максим Бурцев, Вести.